إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال الله عز وجل في كتابه المبين: يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. الحمد لله، الله تعالى مقتدر وغانا таянабыз, Allah Teala'dan gına harayбыз. Allah Teala'ga barsa işlerimizni tapşırabız. Oğana istiğfar kılabız, tövbeler kılabız. Asıllıkta şahitlik etamin Allah Teala bir, ondan başka ibadetke layıklı birinde de zat yok. Hem şahitlik etamin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun ilsihi hem kulu bizge hak dinde yetkirisi. Allah Teala'nın savatları bolhan oğa, onun gaylahana, onun sahabalarına, onun artına yerse barsa müminlerge. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ayetip ötüp gitti. Asıllıkta bol dünya bötesek. Bol dünyala yaşausılar şolayık böteseklerdi. Allah Teala bir özegine küslü zat kalasak. Asıllıkta ul belevsi. Hem Allah Teala ayta: min hevde şunday künde yiyirminti. Bir künde yiyirminti. Bir künde yiyirminti. Ol kün korkunuz kün bular. Tagabun diyen isim bir Allah Teala'ga. Şul kün bulardı. Kimler Allah Teala'ga iman keltirdiler, izgi ameller işlediler, Allah Teala ulardan günahlarını gafur eder. Hem onun vagada etken ojmaqtarına indirirdi. Hem ular onda мәңгілік bulurlar, ısınlıkta bal, olu hem zor ülgeşudur. Elhamdülillah, bu ayetlarda Allah Teala bizge isebizge düşürüp ötüp gitti, kıyamet gününün buluğu, yevmul kıyamenin buluğu. Garap tilinde aytılır, yevm degeni ul gün degende anlata. Kıyama şul gündün buluğu, basıp turuluğu. Çünkü kişiler turasak şul günde ayak üstü basıp turasaklar. Özlerinin ötken gümürleri, işleyen amelleri, okugan namazları, tutkan oradaları üçün, yaki işlemegen şul ibadetleri üçün yolap veresekler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisinde kila, bu gün 40 bin yıl barırdı. Qaybir sahabalar etdi, ol 40 gün hamak bulur, yaki 40 ay hamak bulur, yaki 40 yıl hamak bulur diyen anlata. Allah Teala'nın bir günü, o bizim günler hamak tugul. Bizim 1000 günümüzge toruş iteler belki. Bularga biz kilesekte inşallah yalap her birine tuqrarız. Lakin bugün günde kıyamet gününün buluğu, hikmeti. Ne için Allah Teala bu günde buldurdu iken? Ne için Allah Teala musulmanlarga, özüne aşağınsalarga bu günge äzir bularga dip müracaat etdi iken. Çünkü Allah Teala ol büyük hem hikmetli zat. Oşu gündün bulları turağında Kur'an-ı Kerim'de bizge köp ayetlarda aytip ötüp gitti. Bu günge köp etip isimler verdi. El-Qariya hamak isimler, Tagabun hamak isimler, Yevmul Ma'ad, Osraşu isimleri, Ahırgı gün diyen isimler. Allah Teala bir nemeni mühim tip tapha, şunu Kur'an-ı Kerim'de her vakitte laqavatla etike düşürü. İman menen küfürlükte etike düşürgen hamak her vakitte. Takvanı her vakitte etike düşürgen hamak. Oşu gündür Allah Teala unutmayı. Düşüre, isibizge düşüre. Şul gün bulasak, ahırgı gün bulasak. Aynin de hikmet iken şul günden buluğu. Allah Teala da onun belki galametleri var, zor galametleri var. Subhanallah, ulanıp qarahak, ısınıkta bunda Allah hikmetlerin birihi. Çünkü bu günde Allah Teala gazirlik uyuşturasak. Kim kemhetilgen, kimden malı tartıp alıngan, kimde horlagandar, biterlegenler, oşu günde özünün bütün haklarını alasak. Kim hakkı algan, Allah Teala onu özünün orununa koyup, ol gazil zat, ondan köp mekarak şununsa alasak. Kimden
хатаһы булып, ул тәүбә кылып был дөньяда өлгергән кыямәт булганса, Аллаһ Тәгалә уны гафу итәсәк. Сөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләрендә әйтеп үтеп китте, кыямәт көне кояшты баткан яктан калккансы тәүбә кылып калһагыз, истигъфар, Аллаһ Тәгалә һеҙҙе гафу итер. Ул көн киләсәк. Ләкин ул көнгә һәр бер адәм балаһы әҙер булырға тейеш. Аллаһ Тәгаләгә ышаныусылар ул көнде көтөргә тейеш. Сөнки сахабалар әйттеләр, нимә тине? Без бер көндә мәсеттә ошо кыямәт көне торганда һөйләшеп ултыра инек ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям килде дә һоранды, һеҙ нимә торганда һөйләшәгеҙ дип. Улар әйтте, без кыямәт көне торганда һөйләшәбеҙ дип әйттек ди. Шул вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең күренекле бер хадисләрен әйтеп китә. Без киләһе иншалла бәлки хутбаларда уға туҡрарбыҙ. Әл-мөһим, иң мөһиме нимә? Сахабалар был көн тураһында бер-беренең исенә төшөрөп, искә алып ултырыр булгандар. Шундай хикмәтле көннең булыуы тураһында, уның килеү галәмәттәре тураһында истәренә төшөрөп ултыргандар. 1400 ел элек. Сөнки сахабалар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларга нимә дип әйтте? Мин һәм кыямәт көне ошолай килдек дине. Бармагын күрәттеләр. 2 бармак. Ошо арала гына килдек дине. Безнең арабыз ошолай ара үткән дине, бармактарның араһы. Кыямәт көненә хәтлем ошолай гына калган дине. Ошонан алып ошонда хәтлем гына. Урта бармак һәм төртүп күрһәтә торган бармак араһында гына вакыт калган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям мәрхүм булгандан соң хәзер ничә ел үтте? 1400 ел үтте. Күп вакыт түгелме? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, мин һәм кыямәт көне бергә килдек дине. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям иң адаккы пәйгамбәрҙәрҙең Аллаһ Тәгалә тарафынан ебәрелгән береһе. Һуңғы пәйгамбәр. Ул һәм кыямәт көне бәрабәр килделәр. Бергә килделәр. Һәм ошо көн тураһында Аллаһ Тәгалә үзе дә китапта, Ҡөрьән Кәримдә күп әйтте. Был көндә хисап буласак, был көндә ҡурҡыныс буласак. Аллаһ Тәгалә Ҡөрьән Кәримдә әйтте, был көндө күреүселәрҙе хатта шундай ҡурҡыныс була, бәләкәй йәш баланың да был көндө күргән ваҡытта сәсе ағарыр. Ауырлы ҡатындар был көндә балаларын һалырҙар. Ҡайһы бер кешеләр шундай хәлгә ҡалырлар, уларҙы хыял итеп уйларға булыр һымаҡ. Шундай ауыр хәл буласаҡ уны күреү. Һәм быны шул көндә йәшәүселәр һис шикһеҙ күрәсәктәр. Йыйылыу Аллаһ Тәгалә алдында һәм хисап биреү ул бары мәхлүктәрҙә барасаҡ, унан бер кем дә ҡасалмаясаҡ. Шуға әйтәләр бит, ҡайҙа ул ғәҙеллек, ҡайҙа ул тоғролоҡ, яҡшылыҡ ти. Ана шул көндә Аллаһ Тәгалә хикмәт өсөн ҡалдырған. Ожмаҡҡа кешеләрҙе таҙартып индерер өсөн, тамуҡҡа, язаларға индерер өсөн Аллаһ Тәгалә шул көндө бар иткән. Хисап буласаҡ. Хисап мәлендә бөтөн кешеләр торасаҡтар. Аллаһ Тәгалә уларҙы тәү тапҡыр нисек яратҡан шул хәлдә. Үҙҙәренең әсәһенән тыуған ваҡыттағы һымаҡ яланғас хәлдә торасаҡтар, ти Аллаһ Тәгалә, һәм улар шул көндә хисап бирәсәктәр. Ысынлыҡта ул көндә бер кемдең дә бер-береһенә ҡарағыһы килмәҫ, ниндәй матур булһа ла, ирләрҙең ҡатындарға ҡарағылары килмәҫ, ҡатындарҙың ирләргә. Сөнки былар беләләр ул көндә Аллаһ Тәгалә алдында ғына хисап тоторға. Нисек тә булһа өлгәшергә. Китабың ҡаяҡтан килә ул көндә? Уң яҡтанмы? Һулаҡайҙанмы? Арттан киләме? Ҡайҙан килер китабың? Һәр бер китапта яҙылған нәмәләр өсөн яуап бирәсәкбеҙ. Аллаһ Тәгалә беҙгә ошо көн булырын билдәләп, яурыныбыҙ яғынан 2 фәрештә ебәргән. Яҡшылыҡты һәм насарлыҡты яҙыусы. Беҙ изгелек эшләһәк, Аллаһ Тәгалә ул фәрештәләргә әйтеп ҡуя, яҙығыҙ, 10 тапҡырға тағыл арттырып яҙығыҙ ул кешенең сауабын, ти. Изгелек эшләһә. Насарлыҡ эшләһә, Аллаһ Тәгалә фәрештәне туҡрата, һулаҡай яҡта ултырыусы. Нимә тип әйтә? Ул йоҡларға ятҡансы яҙмай тор, бәлки йоҡлар алдынан нимә эшләр, ти? Нимә эшләй кеше йоҡлар алдынан? Тәүбә ҡылыр, ти. Шул гонаһы өсөн ғәфү итеүен һорар, ти. Һәм мин уны шуның өсөн ғәфү итермен, ти. Ҡиямәт көндә уның өсөн яуап бирмәҫ, ти. Ғәфү итенер, ти. Һәм ғәфү иткәндән һуң мин уның ана шул ғәфү иткәне өсөн әжер яҙып ҡуйырмын. Уң яҡтағы фәрештәгә әйтермен, яҙып ҡуй, тип, изге эш һәм яҡшы ғәмәл, ти. Шуға уйлап ҡараһаҡ, был көнгә Аллаһ Тәгалә беҙгә әҙерләнергә әмер иткән. Беҙҙе шуға саҡырған. Иншалла, һәр бер ҡиямәт көнөнөң ғәләмәтенә, ҙурына, бәләкәйенә, иншалла, беҙ киләсәктә яйлап туҡрап үтеп китербеҙ. Ләкин был көндөң булыуы тураһында беребеҙгә лә оноторға ярамай. Әҙер булырға кәрәк. Ҡөрьән Кәримдән ошо ҡиямәт көнөнөң исемдәрен табып, уларҙы өйрәнеп,
уларга игътибарлы булырга тырышырга кирәк. Чөнки ул да булһа гыйлем, ул да булһа безнең Аллаһ Тәгалә алдында әзерләнүебез,